2026 Australian Budget Negative Gearing 系列 Part 4 First Home Buyer 未必簡單受惠。今日呢條片唔係 financial advice， 我只係想用 mortgage broker 同埋市場觀察者嘅角度同大家一齊去諗一諗。嗱，去到 First Home Buyer， 好多人會即刻覺得，咁係咪即係 First Home Buyer 會容易咗買樓？我自己就覺得未必可以咁簡單去答 yes or no， 因為買樓我哋第一個好現實嘅問題唔係你想買咩，而係你借到幾多錢。根據 ABS 最新數字，澳洲 full-time adult average weekly earning 大概係2051蚊一個星期，即係話大概106000蚊一年。但係 average 本身其實係會比好多高收入嘅拉高咗，咁所以如果我哋睇呢，我哋睇 median income 其實係會低好多㗎。咁即係話其實現實中有好多普通人嘅收入未必真係有 average 嘅數字咁高。嗱，咁如果一個 single 嘅 borrower 大概10萬蚊一年收入，冇小朋友，冇 dependents， 冇 credit card， 冇 HICS， 冇其他嘅 debt， 咁粗略估計個 borrowing capacity 大概係45至60萬左右。咁實際當然要睇返係邊個 lender，living expenses 有幾多 ，assessment rates、long term 其他 liability。咁大家又諗一諗咯，以 Sydney 啊、Melbourne 啊，而家好多 off the plan 嘅價格，呢一個 borrowing capacity 係咪真係足夠去買一個 location 好、quality 好、流動性都好嘅 property？ 如果 first home buyer 買唔到新樓，最後係會去咗睇二手樓嘅。咁點解佢會揀你嗰間去買呢？佢會唔會睇返工近唔近啊？交通方唔方便啊？生活配套夠唔夠啊？ strata 高唔高啊？ building reputation 好唔好啊？個 area 將來嘅 supply 多唔多啊？租唔租得出？容唔容易再賣？咁所以未來 investment 嘅好重要嘅一個問題會變成你將來到底賣俾邊一個？